Hei si mir zwee och erëm. Mir weisen iech dës Kéier e puer flott an amüsant Challengen, déi dir kënnt mat zu méi oder eleng mat e puer Strëmp kënnt maachen. Dir braucht dofir zwee Puer Strëmp pro Persoun. Den David weist iech och wéi der déi Strëmp sollt zesummerullen fir d'Challengen ze maachen. Fir aus ären zwou Strëmp e klenge Ball ze man, huelt der se einfach, leet se openeen, rullt se vun ënnen un op a stiecht se an déi baussent Strëmp eran. Schonn hutt der e klenge Ball. Eis ass et dobäi ganz wichteg, dass et nit drëm geet, ween vun iech besser ass, mee ganz einfach, Rëm iech ëmmer rëm selwer erauszefuerderen. Fänkt dofir bei deenen Challengen mat deenen einfachen un a schafft iech dann lues a lues un déi méi schwéier run. Wann dir eng Challenge gepackt hutt, a wann der all d'Challengë gepackt hutt, dann probéiert se vläicht puer mol hannerteneen ze maachen an iech soumadder ëmmer rëm selwer erauszefuerderen. Den Ausbau vun den Challengen ass iech. Dobäi wéi ëmmer fräi iwwerlooss. Bei all Übung geet et drëm, d'Stëmm an d'Lut ze geheien an se op eng Aart a Weis opzefänken. Fänke mer ganz einfach un, zwou Stëmm mateneen an d'Lut, eng bësse méi schwéier, d'Lut an iwwer d'Kräiz fänken. Dann kënne mer eis amuséieren. Mir loossen ee falen a fänken un éier en erëm op de Buedem ass. Den aneren fale loossen éier en op de Buedem ass. Bësse méi schwéier. Zwee fale loossen éier en um Buedem ass. Loossen eng Strëmp falen, den eng mat der Hand ronderëm a fänken. Den ee Wee oder den anere Wee. Fir déi heiten Übung huelt der am Ufank just eng Strëmp, duerno kënnt der mat zwou maachen, wann der et mat enger packt. Dir huelt d'Strëmp, schéisst se hannert ärem Réck erop iwwer d'Schëller a fänkt se vir. Natierlech geet och mat der anerer Hand. Wann der dat hikritt, kënnt der zwou Strëmp loossen. Léisst déi eng drop, fänkt se just mat enger Hand. Déi aner eropschéissen, fänkt se och just mat enger Hand. Wëllt der et nach méi schwéier man, schéisst der eng Strëmp rop, wiesselt d'Strëmp, déi aner Strëmp an déi Hand déi fräi ass a fänkt se dann mat der lénker Hand. Also schéisst se mat riets rop an fänke mat lénks. Déi heiten Übung war awer och just eng Stonn. Schéisst se an d'Lut, fänkt se an mat ärem Réck. Wann der se hannert dem Réck hutt, kënnt der se vun hannert dem Réck opschéissen an erëm vir fänken. Denkt dobäi drun, dass äre Réck riicht bleift an en Bockel maacht. Well ech stoung op de Réck an de Feld op Fenster. Dann déi nächst Übung, d'selwecht wéi mer et virdru gemeet haten, wéi den David gewisen huet, mat enger Hand no vir strecken, d'Strëmp fale loossen an da klappe mer an d'Hänn. An da probéiere mer se erëm opzefänken, ier se um Buedem läit. Dat selwecht geet natierlech och mat deenen zwou. Sou, bei der nächster loosse mer se och erëm falen, klappen awer déi Kéier net an d'Hänn, mee mat der fräier Hand. Klappe mer enker op eisen Knéi op der selwechter Säit. Dann kënne mer och d'Stëmm ënnert dem Been duerchschéissen an se da erëm fänken. Déi aner Säit. Ënnert dem Been duerchschéissen, d'Hand wiesselen a mat der aner Hand fänken. Mir kënnen och ganz op d'Knéie goen, de Ball tëscht de Beener duerchschéissen an en vir fänken. Dat kënnt do, Dir widderhuelen, mat enger Hand duerchschéissen a mat der anerer Hand fänken, Strëmp wiesselen. Sou, a fir déi, fir déi ganz gutt ënner iech, ganz schwéier, schéisst d'Strëmp an d'Lut an dir fänkt se tëschent äre Been hannert iech. Hei hu mer nach puer Übungen, wou der zu zwee kënnt maachen. Ee schéisst eng Strëmp an d'Lut, deen anere passt em an där Zäit d'Strëmp, gëtt se zréckgepasst an da fänkt der deen, deen an d'Lut geschoss ginn ass. Also ech kann och zwou an d'Lut geheien. Ech kann och eng an d'Lut schéissen, ech kréien der zwou gepasst, ech passen der zwou zréck. Dat war et vun eis aus fir haut. Merci fir d'Nokucken a fir d'Nomaachen. Vill Spaass an bleift aktiv doheem. Ciao!